Amom na aking bagi dati nga tisyo. Adama laang gayam kanyam ato nga tisyo. Kakaasa amang birbirok ito'y bulsak idi nakaawidak. Inawit ko ato idi napana nakiarmosar di balayo tatay bigat. Ato iti kay suna ginatang ko idi nagpanik bayingak tabaka maibusanak. Nakabirukam ngay daytoy. Nasarakak jayan ti flooring. Jayan ti flooring ti kasilyas mi. Nya kamutan ada tinasado ijay. Pasensyakan, tanilipat ang asibugan. Inya kamutan, umay ka lang orad makipanganan, umay ka pa'y tumaking, hamo pa'y sibugan. Ang kulang ko maimbagbagan nga balik aji tisyo. Kasak nung magamin ko, sinibuga nga agpay sukot, hamo nga maiyanod, aji nga tabang, kasak nung iti ibaga akong kinyanan. Inya, awan ti maibagam. Ano magamin ko, nakababasi mo, di abot ti kasilyas da. Tangiwa mo hamo pikpiksaan takababain. Kasanukat nagango magamin. Ape, dagarot ti nabanglo nga takke, no nabanglo nga rot ako, ipula-pulagit ko ti bado kong. Haang nga naangot adi ta sa balang matikinan ko pang kontra ti COVID-19. Angutom man nga rod to'y imak, no haan nga naangot tatakkim. Tatta, agkidam ka, imaginam nga idordoron ko di takkim di iyan ti inoduro, tat naman yan laang. Anya, mairusok mo pay? Sige, sang ubam laang. Tatta, ibagam ti mariri'nam. Sang aw mo ilaang ajay. Malpas ko nga dalusan tatakkim, uyawan nakpay. Naglaing kan? Diyak mo apet na nagsakit ti tiyang ko. Nabanglos sa mo di impakan mo.